Eşkim Allah'ın rahmına yol almaydı, tuğra yolsuz. Allah'ın rahmını izdeu jatkanının dəlili tuğra yol. Allah'ın rahmına, jağanday misalı, dünyada de, ahirette yoluğunuzdun, sonra vayımdap jürgeniñizdin dəlili tuğra yolmen jürüñiz. Tuğra yol kitapta deydi Allah Tağala. Tuğra yol kitapta. Osı kitapta oqıysın, osıntağı nərselerdi ustanasın. Süйтіп Allah'ın rahmına qaray жолғасың. Осы тура жол мен рахымдылық атала кімдерге сыйлайды? Емес, кімдерге нәсіп болады осы? Атала айтады. Лиллазина хум ли роббихим йархабун. Әлгі Раббыларынан қорқатындарға дейді. Көрдің бе? Сондықтан Алладан қорқу сифаты бойда орнығу үшін Алладан қорқа білуді үйрену керекпіз біз. Қорқа білу. Яны жаңағындай бір нәрсеге қызықтырып баратқан кезде, қой болмайды ғой деп. Қорқа білу. Сосын кейін ол қорқу деген ерекше бір жаңағы қасиетке айналады да. Міне, сондықтан кім қорқады, сол бұл кітаптан ажырамайды деп отыр Алла. Кім қорқады, сол осы кітаппен жүреді. Міне, солар Алланың рахымына дүниеде де ахиретте бөленеді деп отыр да.